Kechengsi neli pherangke nelitum aphan neli along nangkahumri apot choro-iklo. Lapen neli pini pherangke kephak amei aphan nangkok alamthe lo pulo je kedamtang tarik 14 August aningve neli hem pen Bajaj Discovery 125 CC agari neli hem along pen komatne ok langno atum chopondet. So ajoine si pini neli pherangke amei aphan nangkoklo. Lasi neli rat aphan kachiningri ke lapu helo je baidu le neli gari theklong pusitame neli gari neliphan nangkahumriji aphansi neli rat athengno chiningri. Gari akagos ke lahelo. Lasi agari kang ingbodet ajoine si neli pini pherangke amei ke aphan nang. Red black dak so kagos dolaplo. Red black ik lapen ake-er pangtokpre. Lasi engine number, chassis number ladak laso kagos along mo pherangke korte ingje aphan po. Lasi laso phone number ladak kagos alongsi dolo. Laso phone number pen neliphan atu le theklong seta neliphan nanghumri aphansi chiningri-iklo. Nangli report pidam nanglo ma? Oh, police along ta missing complaint pilonglo, Baithalangso thana along. Lapen neli jongjong ta chiri-iklo. Bonsita non ta kelongji mate angring thanglang hok ta. Lapen neli rong ke permanent address ke Rongkor Terang arong. Lapen non kedobom ke BOP Kramsa arong. Agari kangbo ke Baithalangso BOP Kramsa arong. Neli hem along masi ajo baji 10 ra siti mate neli mek jangjilang, seta baji 11 lapen baji, adap baji 4 laso angbong si laso gari abangke kangbo, kangphu ponlo pusi neli dhora chelonglo. Ni ko-an lo pini pen kangbo tang? Pini pen ni pho kedokoklo. Mane neli thang chiri-iklo, lapen police along ta complaint letter palilo. Lasi ajoine si pini pherangke amei kepha abangke asap soder chet asonlo. Lasi neli pherangke akorte ingje aphan chiningrilo. Laso alam abang pherangke akorte ingje aphan nangcherap pen paklang thap pusi neli pini pherangke amei aphan nangkok. Kechengsi pherangke abitung aphan neli chopha apor ateng pen nangpili thek apot neli alanglitum aphan choro-iklo. Neli men ke si Rupon Ingjai. Kedo ke neli permanent ke Rongkor Terang arong. Lapen non kedobom permanent address abangke BOP Kramsa arong. Lasi neli pini pherangke amei kepha nangkok ke lahelo. Je tarik 14 August aningve neli gari Bajaj Discovery 125 CC neli hem pen ok langno atum chohung pondet. Laso ajoine si pini pherangke amei aphan nangkoklo. Lasi baidu le so gari theklong pulote pusita neliphan nanghumri pen birta nangpi noi lapen neli Baithalangso PS along ta missing complaint letter palilo. Bonsitame pini anta laso agari abang jata khobor chelonglelang. Agari akagos ke lahelo. Anpar gari a-color ke red black, aki-ik lapen air ring. Lasi aphan si neli